Nemad on ema elevandi. Ta võtabki selle kõrmiks. Vaata. Ja siis õnneks oli ära käinud. Ja, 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 ja
Nii, kas teie olete valmis vastu võtma? Jaa! Keegi ei saanud püsta õnneks. Ma tõiks piirati ümber. Väga hästi viskasin, vaadaku hästi. Vaata, järgi. Vaata, Johani abel, et kõik on näite eina täis vaata. Võtan kõik eina, ära võtta, sa oled nii vahva peagu. Sa oled nii vahva. Vaadake, ühe, kaks lõhet on kõik. Võib pudel vana linna ka minna. Mingi on mingi pudel ju. Mine proovi ära, mis on seal eputanud. Teine on üleval. Ta ei tahagi seda, kõik külmutud. Arvad, et nad tahavad arvuusi. Ma ei mõtles. Nüüd see ei vada see kolm minema. Jõuluvanad said üles enema seda. Ja ei tahagi seda karu, siis kala. See kogu muugi kala. Isa kokku ei tohi panna nema suurem. Isa murrab maha. Aga murrab poja maha. Jah. Vaata, sa said ka elusõpp peab välja. Aga eeditavad katsus, et sa vett ka oli külm. Oli küll, jah. Ma panin ta otsamisi vette, et isegi silma ei pilgutanud tegelikult. Ega väga külm ei olnud. Väga külm ei olnud. Mina hakkan nüüd keeles saabunud ära vastu. Et mul juba lapsele ootanud. Teeb kala pehmeks praegu, ma arvan. Ta teeb kala pehmeks praegu. Juhani tal! Hüva! Oi kui hea tal on, vaata kui mõnus tal on. Ta näitab, vaata. Ta praegu teputab täiesti. Jaa, jaa, nii ta näitab kindlasti, vaadake. Mul on, teil ei ole. Meil ei ole, jah. Aga ilusti hoiab. Täpselt nii vaja, meil ei ole. See on puhas poseerimine. Jaa, jaa. Suu korga! Tule vaata, mis karu teeb. Juhke spetsialistid. No aga mine toon nüüd ära, ma viskan jälle. Tüppa veel korra, tüppa. Nii ei ette. Vaata, kui huvi. Käib ikka tees ka või? Jah, käib küll. Ei, ta võtab aega lihtsalt, kui ta läheb. Vana karu see on.